Nosotros lo que vamos a hacer es escuchar cómo el aire va pasando por las vías respiratorias. ¿Y a dónde termina? Pasa por las vías respiratorias, ¿a dónde termina? En los pulmones, en el parénquima, o sea, en los alvéolos, ¿sí? El aire es un fluido, y todo fluido que pasa por un conducto genera una vibración, y esa vibración se va a transmitir a través de los distintos tegumentos, los distintos tejidos, que es lo que nosotros vamos a aportar, ¿está? Que es lo que nosotros vamos a recibir, ¿sí? Como es un fluido, en este caso es aire en movimiento, ¿sí? Se nos va a devolver en una vibración sonora, en este caso, ¿está? Y que yo la voy a percibir con distintos matices, como cualquier sonido. Ustedes escuchan música, te decía el otro día, ustedes saben diferenciar una bachata de un tango, ¿no es cierto? Saben diferenciar una música clásica de una música, qué sé yo, techno, ¿no es cierto? Porque ustedes van percibiendo, sin estudiar por ahí música, pero sí saben las diferencias tonales y demás, ¿sí? Así nos va a pasar con los sonidos respiratorios. Nosotros vamos a tener que prestar atención. Eso nos está dando información y no es algo aislado, no es que yo oculto y bueno, ya voy a saber lo que tiene. En algunos casos sí, la patología es puramente respiratoria y solo apoyar uno ya más o menos sabe qué está pasando, pero es una parte del examen clínico, digamos, que unido a la inspección me va a decir a mí qué es lo que puede tener el paciente. O si yo que nos traen una indicación kinésica para hacer un tratamiento, para evaluar también cómo fue mi tratamiento, no solamente para un diagnóstico, sino para evaluar cómo resultó a la aplicación del tratamiento, la respuesta que dio el paciente, ¿sí? Bueno, el aire pasa, entra y sale, ¿no es cierto? Entra y sale, se va hasta el alvéolo y sale, ¿está? Y a medida que vaya pasando por los distintos conductos, ustedes saben que los diámetros van cambiando, ¿sí? Que van cambiando. Y también va cambiando la constitución de las paredes. No es lo mismo la pared del alvéolo allá atrás que la pared de la tráquea, ¿no es cierto? La constitución. Entonces eso también me va a hacer cambiar a mí lo que yo voy a escuchar. Una de las cosas importantes es saber en qué momento yo escucho el sonido, si escucho en inspiración o en expiración, y si el sonido que yo escucho es agudo o es grave, ¿está? Siempre que yo escucho un sonido grave, ¿sí? Me va a estar hablando de una vibración, en una cantidad de ciclos por segundo, por decirlo así, más baja, y es porque hay algo que está ocupando las vías respiratorias, ¿sí? O los alvéolos, hay algo ocupando, hay un contenido ahí, ¿está? Siempre que yo escuche algo agudo, ¿sí? Algo más agudo, es porque se está estrechando el conducto, o de entrada o de salida, o los de arriba o los de abajo, pero siempre habla de conducto, ¿está? Y los graves de contenido, hay moco, sangre, agua, algo que al querer pasar el aire moviliza eso y me devuelve un sonido grave, ¿está? Cuando uno va a escuchar, el aire ya tiene las olivas para adelante, porque así viene el conducto auditivo, digamos. Si yo me pongo así, lo tapo, el conducto me queda acá y la oliva va para atrás, ¿está? Y voy a escuchar, tengo dos pulmones, así que puedo comparar campos superiores. ¿Sí? Medios, ¿sí? E inferiores. Por eso que el pulmón hace así, va para abajo, entonces yo voy a ir para acá. ¿Ah? Este se escucha mejor abajo. Todo ustedes. Vale, aprovechen el tiempo. Quedan. Adelante, chicas, sí, ya que ganamos tiempo. ¿Venís una acá? ¿Vos me tenéis ya tres cosas? Sí. Vayan escuchando y después pónganle en un punto. Venid de este lado, entonces aprovechar el tiempo. ¿Sí?
O sea, que parece como que hizo prender el audio y después... Yo creo que muy fuerte, ya le puse muy fuerte y cuando cambia el sonido siempre es lo mismo. Cuando sube ese sonido, muy bien, ahora elijan un lugar y dejen ahí el estetoscopio, ¿sí? Esto que están escuchando es pulmón normal, ¿sí? Entra y sale el aire sin ningún tipo de obstrucción, el pulmón está sano, las vías respiratorias están sanas, no hay ningún problema, ¿sí? Ahora le vamos a enfermar al señor. ¿Escucharon? ¿Cambió? ¿No les cambió para ustedes? Este era el primero que escucharon. Bueno, ¿está? En la inspiración puede ser profe. Y este es el que escuchan ahora, que les cambio otra vez. El sonido que escuchan, ¿es grave o agudo? Primera cosa. Es grave. Entonces, ¿qué le dije yo? Que me habla de que hay contenido en la vía respiratoria en alguna parte. Y escuchan, en la inspiración, en la expiración, no en los dos. Para mí es como la inspiración es más corta. La aspiración es más corta, pero ¿escuchan solo en esa parte o escuchan en los dos tiempos? Ese sonido grave. Muy bien, eso es un roncus. Es ocupación alveolar en bronquio de gran tamaño. Imagínense que hay como una, por ejemplo, bronquitis. Está el moco, el aire entra y sale y lo sacude. Y esa vibración es lo que ustedes sienten así grave. ¿Está? Vamos, dejen en ese lugar, no cambien, ya que escucharon bien ahí. Vamos a escuchar. Bueno, ¿agudo o grave? Agudo, muy bien. ¿En qué tiempo? Inspiración. En expiración. ¿Qué le dije yo? Cuando silba, cuando es agudo, ¿dónde está el problema? En el tamaño de los conductos. Muy bien, esos son sibilancias. ¿Sí? Un sonido agudo que aparece en expiración. ¿Vieron que es más larga la expiración? Hace como que se alarga. Muy bien. Propio, característico del asma, del EPOC agudizado, se cierra la vía respiratoria. Entonces entra, pero al salir hace ese silbido que ustedes ven. ¿Vamos una más? Escuchen bien. ¿Grave o agudo? Grave. ¿En qué parte se escucha más? En inspiración. ¿En qué parte de la inspiración? Al final. Muy bien. Yo les dije que los sonidos graves eran contenido. Y si es al final de la inspiración, ¿en qué parte está el contenido ocupando? El alveolo. Muy bien. Eso es un crepitante grueso. ¿Sí? Porque el aire quiere entrar y se toca que en el alveolo hay líquido, hay sangre, moco, pus, lo que fuera, y no puede. Entonces hace ese como de despegue. ¿Sí? Muy bien. Uno más. No necesitan ni el estetoscopio, ¿verdad? ¿Es grave o es agudo? Es agudo. ¿En qué momento se escucha? En la inspiración hace. ¿No es cierto? Eso se ausculta acá. Eso se debería auscultar así en la inspiración. Esto es un estridor laríngeo. ¿Sí? ¿Qué pasó? Se estrechó la parte de la laringe y la tráquea, una traqueobronquitis, una laringitis, estado de alergia, hace cerrar. Entonces, al inspirar, hace eso que no puede entrar el aire.